Tekkhamatei Kolkatawui sāyur peida khalei thāda council li mi peida. Hivang ithum langsore. Langsongi. Atam akhali aming mahāngra ko. Ina aming hāngda khalei chi aming kachang ning ko. Thāda thon papa chi. Hey, nangho, sir, cha thakse. Awui personal peon ko. Ye, officer akha kharāna ni. Cha thakse je. Shinga meowe. Akhavāva kasopa chili peon pana shinga meowe jida. Chieina rāda khalei officer pa china, hai, sino chi kathānu. Ye, peon na hi cha soda. Ani ni sorana. Hiwui yurla ishi council li zang. AI bing, DI bing inspection vāchieina, ali February li termination order shokhailaga, September li school kasāhaoda. Ayur peiwo. Iwui eina zu kaji photo meikhaida lei. Okay. Horzamli kahaila council li lei. Officer pa hina kahara da. Ani rāsi. Awui personal peon ni. Maningring ni mana order me rā chieina. Ningai chieina chum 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 chum. Ani kahar ni chang ni chum lai shok. Kum sak chi kya leida.